This service will call out. Per cambiare a Montegrotto, Rovigo, Ferrara, Bologna Centrale, Prato Centrale, Firenze Rifredi, Arezzo, Terontola, Cortona, Chiusi, Chianciano Terme, Orvieto, Orte. First class coaches are located at the rear of the train. Trenitalia, Frecciarossa High Speed. Train 9707 from Milano Centrale to Trieste Centrale, with scheduled departure at 9:46 a.m., is now arriving on platform 5. Please stand behind the yellow line. This service will call at Attenzione, vi invitiamo a rispettare